Nito do Santali te lekha ko bon padhawa. Inyak tayam te ape ho padhaw idi pe. Mi bar pe pun mole turuy eyay iral are gel gemit gebar gepe gepun gemore geturuy ge eyay ge iral ge are bage bagemi bagebar bagepe bagepun bagemore bageturuy bage eyay bage iral bage are pege pegemi pegebar pegepe pegepun pegemore pegeturuy pege eyay pege iral pege are pungel pungemi punggebar punggepe punggepun punggemore punggeturuy pungge eyay pungge iral pungge are mole gel ma tobe noa video do nonde gebon muche eda laha video rebon nyela moge mi khon mi sai habi lekha ma tobe muche re inya lasar het johar।